va le xihundleni vo Josefa vo Arimakiya na vo Nikodema ene hi vo va nga pfuna ngopfu Yesu ha mi amukela swinene kereke ya n'wina ya khale leyi mufundhisi va tsakile ku va mi vona mi ri kona hikuva mi hetisise xitshembiso swi nga ha tlheleli ndzhaku amen dyondza yi pfuli hi katekisa hi vito ra Yesu swa ni chavelela hi ku na position ya kokwani se yi pfariwile xitulu xa vona se amen a hi beleni hosi ya hina mavoko no ni amukela na nkosikazi ya mina mhani mfundhisi Mashava i nkosikazi a hi beleni nkosikazi ya mina mavoko Haleluya na swivanani swimbirhi ni na swona la kona dunamis na mikael ha yimisa mavoko va mi vona va zo saseka vana va mufundhisi amen hosi a yi pfuni hi katekisa vito ra Yesu lowun'wana wu le conference ya district ya kwetu amen hi khensa hosi swinene hi khensile swinene vurhangeri Hi khensa na ku va mi hi hoxele na swihundla ku swilo swi tshamise ku yini. Se mo ni le ka n'wina kereke leswi a va kha va swi vulavula haleno swin'wana i swikhongelo leswi hi va ku hi mi swi endla swi endla ku swihundla swi paluxeka swi huma rivaleni. Ma swo ku tiko i khale ri khomeletiwini kasi ro khomeletiwa hi swigevenga leswi nga le ka ti-position kwalaha ndzeni se swi hetelela swi nga ha fambi kahle. Amen. A ni swi fana loko ku ri na Judas kerekeni yi ta famba kereke yaleyo ku dyeriwa Judas. Ah, ku ta vuya ngopfu kwalaho. Yi tlhela yi n'wi tswontswa Judas. Yi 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 n'wi ba hi kiss ya ku komba ku ni munghana lowo tshembeka swinene mara byi ri ku mi xaviseni. Amen. Phela tikhisi leti ta hambana, va byele vana ngo tikhisi leti ta hambana. Loko va mi tswontswa mombo, ni ta vulavula hi yona ni nge khumbi letin'wanyana. Loko mo tswontswiwa mombo i sayini yo komba ku na ku tshemba. Va tshama va mi tswontswa mombo n'wina vutomi bya n'wina. Ni vula na n'wina va vukati va tshama va mi tswontswa mombo. Loko va nge se mi tswontswa mombo va nge se mi tshemba. Loko mo khoma n'wana wa n'wina mi xi tswontswa mombo i sayini ya ku n'wananga na ku tshemba. Mara lexo ka xi nga vuyisi cinci u nge xi tswontswi mombo lexiya. A xi tswontsweki lexo ke maxirhuma ma ta cinca yi vuye yi helerile. Van'wana va tshama va tswontswa mombo. Se swa vulavula. Se mara liya Judasi a nga tswontswa Yesu a ku ri yo n'wi xavisa mara a n'wi tswontswa tanihi munghana ku hayi i munghana wo tshembeka. Se Yesu a ku hayi munghana sweswi u nga swi endla na khisi yeleyo u nga ni nyika yona hayi a swi hetiseki sweswi wena u nga boha swona embilwini. Yesu a swi hlamuseleta kwalaho ku leswi a ko va khisi na khisi leyi hi leyo ni xavisa. Se na vo Judasi va kona ka tidepartmente hinkwato. Amen. Hi lava ku ya eritweni ra Xikwembu hi vito ra Yesu Kreste. A ni tivi lexi loko ku ri ku xa twala kahle lexi ni nga xi tshika loko ku ri xa twala kahle. Ma ni twa kahle sweswi loko ni vulavula so ke? Mo ni veka lexi. A hi swona? Eh, mo ni veka lexi. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ku no lava ku dyondzisa kunene. Mi ta yi twa voice ya mina. Mi ta yi twa voice ya mina kahle. Haleluya. Amen. A hi yeni eritweni ra Xikwembu. Lava ku ya kuma rito ra matimba la. Yi ready kereke? Ni ready? Tikronika to sungula chapter 30 verse 32. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mi yi kumile? Swi pfuna swi ngopfu ndlela tumbela. 29 Chronicles. Haleluya. Yesu. Second Chronicles. Yena. Second Chronicles. Ka yini ka chapter 12? Vakorinto va Tikronika to sungula chapter 12 not 30, 12 verse number 32. Yi ri Tikronika to sungula chapter 12 verse 32. Yes. Va ka Isaka va nga vanhu vo xiya minkarhi ni ku tiva leswi Vaisraele va faneleke ku endla swona. Hayi va ka Isaka yi hlayeni kahle. Va ka Isakara Aha. va nga vanhu vo xiya minkarhi ni ku tiva leswi Vaisraele va faneleke ku endla swona. A va ri ni tindhuna ta 200 ni masocha ya ka vona lawa a ma ri hansi ka tindhuna teto. Masocha ya va ka Zebuloni a ma ri Hayi fikani kwala ka 32 yi right. A hi hlayeni 32 ntsena. Hi hlayeleni yona hi xilungu. Ni languse ku xi ta huma hi hala ka vantshwa xilungu. A. Ku phaka mahala xikolweni. Masi mo hela mahala. Hi xilungu. Phaka na yini kambe? Ah, A yi ngheni le ka page. Na tibokisi ta mahala. Ya English na Hlayani ka. ya English. Hi wisisa vatswari. Youth. Xilungu hi languse ku xi huma hi hala ka n'wina. Tikronika to sungula chapter 12 verse 32. And of the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do. The heads of them were 200, and all their brethren were at their commandment. NIV. From the tribe of Issachar, there were 200 leaders of the tribe with their relatives. All these men understood the temper of the time and they knew the best course for Israel to take. Namoyi makwalano. NIV, Oh, mi lava ku hi bazela hi ya. From Issachar, men who understood the times and they knew what Israel should do. 200 chiefs with all their relatives under the command. Amen. A khensa. A hi khongeleni Xikwembu hi pfuni hi kotisa hi endle hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Ni lava ku dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge fana na vana va Isakara. A hi faneni na vana va mani? Va Isakara. Minkarhi leyi hi nge le ka yona ku va munhu a tiphina u fane a fana na vana va Isakara. Why mfundhisi Mashava mi vula so? Laha hi hlayeke kona eka buku ya Tikronika chapter 12 verse number 32. Twanani, yi ri va ka Isakara va nga vanhu vo xiya minkarhi ni ku tiva leswi Vaisrayele va fanelaka ku endla swona. A va ri ni tindhuna ta 200 ni masocha ya ka vona lawa a ma ri hansi ka tindhuna teto. Se loko mo langutisa ku sukusela le henhla, mi ta twa hi tinxaka ta ku hambana-hambana na hi ku ya hi tinyimba ta Israyele ku a ku ri na lava, na lava, na lava, na lava, na lava, na lava. Mara loko yi fika ka vana va ka Isakara, yi kombisa kahle ku va ka Isakara a ku ri vanhu lava a va kota ku tiva nkarhi. A ku ri vanhu lava a va kota ku xiya minkarhi. A ku ri vanhu lava a va kota ku xiya tinguva. A ku ri vanhu lava a va kota ku twisisa swiyimo. A ku ri vanhu lava a va nga bayizisiwi hi nkarhi ku wu tshamise ku yini. Se na mina na n'wina a hi lweni hi matimba tanihi kereke hi fana na vana va ka Isakara lavo tiva minkarhi. Loko kereke yo tiva ku nkarhi lowu hi nge le ka wona wu bihile, a wa ha sasekanga, a ku na lexi nga ta hi koka le handle hi ku xiyaxiya minkarhi. Minkarhi leyi hi nga le ka yona munhu wa ta a ku na thola, ni nga mi nghenisa entirhweni wo karhi. Se loko hi ku ntirho na n'wi mi le ku wu laveni mara mi biwa hi ku xiya nkarhi ku hi hanya ka minkarhi ya njhani. U ta mi byela ku rhangani mi deposit-a 3000 mi mi hoxa mi ta yi teka kwele va tekaka kona ka mavhengele kolomu va tekaka kona. Kasi munhu loyi u hanyisa swona u dyi timali ta vanhu vo tala se a dya na ya n'wina yi nyamalala. Sweswi ni vulavulaka van'wana mi dyeriwe timali laha mara mi ri kerekeni mi tshembisiwe ku hi ta mi thola mi tshembisiwe ku hi ta ku rhijisitara hi ku nghenisa xikolweni mi hakerini timali ti fambile mhaka yeleyo yi endliwa hikuva hi tsandzeka ku xiya nkarhi lowu hi nge le ka wona mara yi ri aka va ka Isakara A va fika va ri tindhuna kumbe masocha ma ku ringana 200, ehansi ka vona ku tlhela ku va na rixaka ra vona. Yi ri rixaka hinkwaro ra ka Isakara a ku ri rixaka leri a ri tiva minkarhi. A va kota na ku xiyaxiya xiyimo ku lowu i nkarhi wa ku lwa nyimpi, a va wu tiva ku lowu i nkarhi wo lwa nyimpi. A va hloma va tilunghisela hi ku a va swi twisisa ku sweswi i nkarhi wo lwa nyimpi. A va swi tiva ku sweswi i nkarhi wo wisa. Hi ndlela yin'wana, a va twisisa kahle na buku ya Eklesista. Loko mi langusa buku ya Eklesista chapter 3, yi ri xin'wana na xin'wana xi vekeriwe nkarhi wa xona. Ku na nkarhi wo rima na nkarhi wo tshovela. Ku na nkarhi wo paketela maribye na nkarhi wo ma hangalasa. Ku na nkarhi wo byala no tsuvula. Ku na nkarhi wo aka no mbindzimuxa. Ku na nkarhi wo velekiwa, ku na nkarhi wo hundza misaveni. Ku na nkarhi wo nghena tirhweni, ku na nkarhi wo hlongoriwa tirhweni. Ku na nkarhi wo tsaka, ku na nkarhi wo rila. Ku na nkarhi minkarhi leyi ya hambana hambana mara loko ho tsandzeka ku twisisa minkarhi ku ta va na problem. Loko mo langusa nkarhi lowu hi nga le ka wona a ya ha fani na minkarhi liya ya le ndzhaku le khalenyana le ndzhaku le. Loko mo ya mi ku mi famba endleleni enhoveni mi vona munhu a ri mahlweni ka n'wina a mi n'wi tsutsumela ku mi ya kota ku longoloka na yena. Mara nkarhi wa namuntlha loko mi vona munhu ma tumbela a rhanga a famba a nyamalala ku a nga mi voni. Loko mo vona munhu a kha a ta hi le ndzhaku ka n'wina, khale a mi ta n'wi yimela ku mi ta kota ku longoloka. Mara sweswi loko mi vona munhu a kha a ta, mi nyanya ku hatlisa ku a nga mi kumi. Hi mhaka ya ku masiku lawa hi nga le ka wona ma bihile, minkarhi yi cincile. Swi lava kereke yi dyondza ku xiya nkarhi, ku nkarhi wu tshamise ku yini. Loko ho tsandzeka ku twisisa mhaka ya nkarhi, swilo swa hina swi ta salela ndzhaku ngopfu. Vana va xikolo, ku na nkarhi wo dyondza xikolo, ku na nkarhi wo stata, ku na nkarhi wo heta xikolo, ku na nkarhi wo apply, ku na nkarhi wo tirha, ku na nkarhi wa ku u va na muti wa wena. Ku na nkarhi wa ku tiendlela swa wena leswi u swi lavaka. Mara hi biwa hi minkarhi. Hi yona mhaka vo tala hi lava ku endla swilo leswi a hi fanele hi swi endlile enkarhini wa hina, hi lava ku swi endla hi nkarhi wa wrong. Hi mhaka ya ku vanhu vo tala va biwa hi yini? Hi ku xiya nkarhi. Nkarhi wa xiyaxiyiwa va ka hina, ene nkarhi a wu yimanga. Ku na nkarhi laha mi nga na mafulufulu mo endla swilo, mi swi twa ku mafulufulu ya ku mi nga phuxa project yo karhi a kaya mi na wona. Loko mo luza nkarhi luwa wu hundza, ku fika nkarhi laha mafulufulu ma va ku ma herile. Mi swi twa ku ma ha ri hava matimba ya ku mi nga phuxa project liya. Hi yona mhaka van'wanyana munhu wa maka room Yi tshamisa sweswi a nga yi phamanga, a yi tolovela ku musi hatlela hambi yi nga phamiwangi. Se u yi toloverile, u twa ku ri ku luzekeriwa loko o xa tisemende na misava a phama rhumu liya, i ku u tshiki nkarhi wo phama wu hundza. Van'wana va hina, hina hi tirhaka Hi wo nkarhi wa ku u nga fikelela lexiya na lexiya. Ku na nkarhi munhu a vuyaka a ta tshama kaya, u ta hleketa ku loko a na ha tirha a ni ta endla one, two, three. U biwe hi nkarhi. A wu fanangi na vana va ka Isakara. Ni nga vona vanhu va ngo hi lava ku xiyaxiya minkarhi hi kota ku tiva minkarhi na hina. Aleluya kereke ya Hosi. A hi dyondzeni ku tiva yini? Minkarhi. Amen. A hi tiveni nkarhi. Abigail rin'wana ra masiku mani ku eka n'wina yi ri Abigail a tlharihile swinene mara nuna wa yena a ri xipandahloko a hi ngo xipandahloko. Masocha ma Davhida ma rhumiwa hi Davhida ku famba kombela swakudya ka Nabal. Nabal a ku ri nuna wa Abigail. Famba hi kombelela swakudya. Se masocha ma ya aka Nabal, yi ri a ka tsemeta voya bya tinyimpfu, mara yi ri a ri xipandahloko. Se va fika va ku, Hi rhumiwe hi masocha ma hi masocha ma Davhida, u hi rhumi ku hi ta hi ta kombela swakudya. Twanani Nabal ku ri yini, u ri, Who is David to me? I mani Davhida? Kambeni mahlonga ma balekela vinyi, ma endlela ku ta hi karhata hi ku famba ma hi kombela swakudya. A nga swi tivi ku Davhida u dlaye na xihotlovini. A nga swi tivi ku Davhida i socha ra matimba, i hosi. Davhida i munhu wa ku kota na ku lwa na tinyimpi. Ivi va teka mahungu va ma tlherisela kwihi? Aka Davhida. Va ku, Nabali u ri u hava swakudya swo huhwisa. Nabali byi tsandzeke ku xiya nkarhi. Davhida a ku, Ehe, a ku, E, a ku, lexi ni nga ta xi endla, hlomani. N'wanuna un'wana na un'wana loyi a welaka ehansi ka rixaka ra ka Nabali, hi ya ku dlayeni, ku fanele ku sala vavasati ntsena tikweni. A nge hi tsoni swakudya, a tlhela a hi hlamula ku i mani Davhida. Hakunene Masasani xi feli nhoveni, ha n'wi landza loyi. Ni n'wi hlayiseri swifuwo swa yena la nhoveni nkarhi wo leha, hi nga dlayi na xin'we, hi swi hlayisa na ku makhamba ma nga yivi. Namuntlha u hi tsona swakudya swinene, ha n'wi landza. Mara twanani, Abigail loko a twa mhaka leyi, a xiyaxiya nkarhi, a swi vona ku xiyimo a xi tshamisekanga. Loko a byeriwa ku phela nuna wa wena u tsoni masocha ma Davhida swakudya ene Davhida u kwatile, Abigail loko a ya ka nuna wa yena Nabali, a kuma ku Nabali u pyopyiwile. Se a swi vona ku a hi nkarhi wo vulavula na nuna wa mina, a ni lava ku fika kwalano. A hi nkarhi wo ni nga vulavula na nuna wa mina hikuva nuna wa mina u pyopyiwile. Na ha n'wi tshika ni ta vulavula na yena mundzuku. Mara lexi a nga xi endla Abigail, a longa a endletela swakudya, a lunghisa makhekhe, a lunghisa xinkwa, a lunghisa madirivi, a lunghisa na nyama ya tinyimpfu to fika fayifi, a lunghisetela, a teka golonyi a paka, a hlanganisa Davhida na masocha ma yena. A fika a khinsama, a ku, Nandzu hinkwawo wa Nabali wu rhwexi mina, tinyimpfu hi leti na swakudya. Ivi Davhida a ku, Basop! Loko a wu nga endlangi leswi, rixaka hinkwaro a ri ya ku heleni ra Nabali. Twanani ku endle yini Abigail la. U kote ku xiya nkarhi, a twisisa na nkarhi ku lowu i nkarhi wa nyimpi, se ti bihile, naswona nuna wa mina a nga byeleki timhaka hi ku nkarhi a wu pfumeli, u pyopyiwile. Okay, loko se a ya vuya byalwa byi xala kumbexani byi hangalakile aka Nabali. Loko a n'wi hlamuseta leswi nga humelela na hinkwaswo na ku Davhida a ri ndleleni, Nabali a vhe a oma sayiti. A nga ha hanyangi ku vhe ku va ku ri ku fa ka yena loko a twa timhaka leti leswi ti nga tshamisa swona hi ku chuha. Ku tsandzeka ku tiva nkarhi hi salela ndzhaku. Ku tsandzeka ku tiva nkarhi hi hupiwa na hi swilo swa kahle. Ku tsandzeka ku tiva nkarhi mi ta sala mi ku phaphara. Van'wana va n'wina laha ni nga mi nyika xikombiso, mi hanyi endhawini liya mo ya kwala Venstore kwalaya, ma yi vona Giyani laha ku yi njhani? Mi hanyi tindhawu tin'wana ta ha xaveka lero na n'wa mi fanele mi ri na ndhawu laha xikarhi ka doroba laya, mara mi yi tshikile hi nkarhi wa n'wina. Langusani sweswi ku se yi develop-e njhani ndhawu liya. N'wina hi n'wina mi fanele mi ri na ndhawu yikulu laha dorobeni, va ta va xavisa aka mavhengele ma n'wina kumbe mi hayarisi vanhu va nghenetela Va ka va mi nghenisela mali n'hweti na n'hweti, mara n'wina loko mi yima laha Bestwa mi vona nhova, mi vona mikova, mi vona yini, ivi van'wana loko va fika, va fika va xiya nkarhi, va swi vona ku ku ta ba minkarhi laha ndhawu yi nga ta durha, naswona ndhawu leyi yi nge tshamisi swona, yi ta ndlandlamuka yi va doroba, ivi va sungula ku xava swindhawa-ndhawana, va xava swindhawa-ndhawana. Namuntlha mali yi nghena hambi va tlele. Va languseni kwalaho mi ngo n'wana mi ri kwihi loko van'wana va xava tindhawu Benstop hi ku tsango n'wina lavakulu hi ku hi n'wini mi tivaka ndhawu liya ka ha ri na xivhengelani xin'we ntsena a mi ri na matimba ya ku mi nga xava ndhawu leyi sweswi a mi fanele ku mi endla mali yin'wana yo tala ngopfu loko ku matimba ma ha ri hava vana va n'wina a va ta yisa mahlweni ndhawu liya yi nghenisa mali ku ya mahlweni mara mi yi tsandzekile ma ha ta xi kuma xipesi sweswi kwalaya. Va hetile. Mara n'wa mi ri kwihi? Ene a swa ha pfumela nkarhi wa kona. Na mali a ya ha mi pfumela kahle. Lero n'wina hinkwanu mi fanele mi ri na plot ya kahle ngopfu laha Giyani laya, mara mi tshiki ndhawu liya loko swa ha pfumela. Na xikhwama xa ha etile. Ma ha tirha kahle n'wina. Ndhawu yin'wana mi yi kandziyeli ka ha ri nhova, mara n'wina ma ni vavisa n'wina. Mi kandziyeli ndhawu liya ka ha ri nhova, mara sweswi loko mi hundza ma swi vona ku se ku makiwile lahaya. Karhi, a hi ngo karhi, a hi ngo karhi. Van'wani mi tsakisiwa hi ku teka ti-tupperware mi veketela le henhla le mi nga ti tirhisi. He, he, ti yimela va yena. Swi le ku hundzeriweni swilo leswiya. Va ta endla tin'wani to saseka ku hundza letiya. Siku n'wina mi humesaka letiya, se vayeni va hlamala ku kasi ma ha ri kona mati lawa kasi ma Mara n'wina mi ku mi vekela yini vayeni? Mara va ta mi hlamala ku eh, mhani ximanimani va hlayisi ma ha ri kona mati ma so kasi. Hi mhaka ya ku swilo swi ya swi ku swi endla yini? Swi ku swi cinca, swilo swi ya swi ri ku cinceni. N'wina ma ha khomeleli le ka leswiya swa khale. Khale mahungu a ma famba hi papila. A mi tsala papila mi kwatini laha mi kwatela nuna ri Joni hi ku a nga posangi a nga vuyangi. Ra ha famba 3 months papila hala n'wi mi le ku holeni ku kwata hala. Ene papilweni mi tsale ku u ta kuma ni fambini nga ha ri kona na laha mutini. Loko ri ya fika Joni mi kuma ku n'wi mbilu se yi rhelerini a ma ha fambangi mi kona. Ivi lava va va amukela papila na vona va kuma ku u ta kuma ni fambini. Mara loko va vuya va kuma ku munhu wa kona u tsakile u kahle a nga fambangi u horile mbilu yi horile. Mara sweswi mahungu ma fika namuntlha emisaveni hinkwayo. Ku nga va na hungu la tikweni ra hina mara ri nga voniwa hi misava hinkwayo namuntlha kunene. Why? Minkarhi yi ya yi ku yi cinca. A hi fanele na vana va Isakara. Jehovha a ku, Eminkarhini yo hetelela ya makumu, ni ta hunguta nkarhi, I will shorten the time. Ni ta hungusa nkarhi. Loko mo xiyaxiya kahle, n'wina ngopfu lavakulu, Khale a mi swi kota ku dya nampundzu, mi dya na nhlekani, mi dya na namadyambu. A hi swona? Mara namuntlha loko mi pfuka, loko ma ha endla tiya, loko mi sungula ku nwa tiya, mi kuma ku se mi yi sungula hi malevhene tiya se. Loko mi heta i thwelufu. Loko ma ha pakapaka leswiya se yi ya ka one se. Loko mi lava ku sungula ku sweka, ku heta ka kona se mi heta hi vo ma three kumbe ku ya ka four. Loko se ku dyiwa, ko tala se mi dya kambirhi n'wina kumbe kan'we ntsena esikwini. Why swi endla hi ndlela leyi? Xiyaxiyani kereke, nkarhi a wa ha fani na wa khale, nkarhi wu hungusiwile. A mi swi kota ku loko ri xa mi tirha ntirho loko ri pela mi swi vona ku ya ni endli ntima ya kahle mara sweswi ka ha ri hava swi sweswo ku hlambanyana mi ku mi jikanyana benge mi fika mi tshamanyana layinini ma ha yimela ku vitaniwa ku mi ya pfuneka loko mi ku phaphara mi kuma ku se yi ri 3 o'clock loko mi huma mi ku hi se mi tsutsumela tithekisi ta namadyambu se ri perini se nkarhi wu hungutiwile a hi xiyaxiyeni minkarhi leyi hi nge le ka yona Hi dyondza minkarhi leyi hi nge le ka yona. Hi famba na minkarhi hi ri karhi hi pfuniwa hi ku leteriwa hi moya lowo kwetsima, hi nga saleli ndzhaku. Yi ri va ka Isakara a va kota ku hlaya minkarhi, a va kota na ku xiyaxiya na minkarhi. Va kota ku swi vona ku la mpfula yi ta na la ene himpela a yi na. A va swi tiva ku lembe leri hi nge rimi ku hava mpfula la ene himpela mpfula yi nga tana hikuva va ka Isakara nkarhi a va wu tiva. Se tinxaka letin'wana hi tona ti kona mara a va hambanisa rixaka ra ka Isakara hi mhaka ya ku rixaka ra ka Isakara a ri tiva nkarhi. A va kota na ku xiyaxiya tinguva. Se na mina na n'wina a hi tiveni nkarhi. Hi kota ku swi vona ku nkarhi lowu hi nge le ka wona hi hanya eminkarhini yo hetelela. Rito ra Xikwembu ri ku, Endzhaku ka rifu ra Joshua, ku beburiwe rixaka leri nga tiviki Xikwembu. Rixaka ra tihanyi, rixaka ro ka ri nga ri na mhaka na munhu. Se na mina na n'wina ka minkarhi leyi hi hanyaka eka yona, hi hanya endzhaku ka rifu ra Joxuwa. Se a hi lweni hi matimba ku hi nga fani na rixaka leriya ri nga profetiwa, rixaka ro ka ri nga tivi Xikwembu, rixaka ro ka ri nga ri na mhaka na munhu. Rixaka ro ka ri nga xiximi munhu, rixaka leriya ra tihanyi hinkwato, hi fanele hi lwa na swona. Kumbe sweswi hi hanya endzhaku ka Joxuwa, hi fanele hi lwa hi matimba ku hi nga weli aka rixaka leriya ro ka ri nga tivi Xikwembu. A hi lweni hi matimba ku hi hanya hi ri karhi hi tiva Xikwembu. Tivani nkarhi, tivani nkarhi. Hi fana na va ka Isakara. A nkhubyeni wa Kana wa Galeliya, vhinyo ya hela. Loko vhinyo yi herile, Mariya mana wa Yesu u ya aka Yesu, a ku, Vanhu va le ku kayakayeni la, vhinyo yi herile. U ri Yesu Kreste, n'wina mi hlaya Matsalwa. Loko a hlamula a hlamula mutswari wa yena. Vanhu a va hlayi Bibele. Yesu u hlamule yini loko a hlamula Mariya? U ri, Manana, nkarhi wa mina A wu se fika. a wu se fika. Ma swi twa? Nkarhi wa mina a wu se fika. Swi fana na loko vanhu vo hlangana na n'wina va ku, a hi twi ku ma cina, cinani hi vona phela mi nga cina ka cineka kwalano hi twi ku ma cina ma nga cina hi vona. Amen. Ku fana na un'wana ni nga hlangana na yena a ku loko mi chumayela ni mi vona ka social media mfundhisi ma ni katekisa mani ni ni chumayeleleni nyana mi endla leswiya mi swi endla ni ku ni nge swi endli swi sweswo phela lahaya ni va ni ri ku tirhweni ene ni va ni ri kahlekahle no hlohloteriwa ka nkarhi ni nge swi koti ku swi endla swilo swo fana na leswiya. Va byele kwala mi ngo xiyani nkarhi. Xiyani nkarhi. Mi ngo xiyani nkarhi. Xiyani nkarhi. Aleluya kereke ya Hosi. Amen. Ma wu tiva nkarhi n'wina na? A hi fanele na vana va ka Isakara va tiva minkarhi. Aleluya kereke ya Hosi. Va tiva yini? Va tiva nkarhi. Tivani nkarhi n'wina vo aka tiyindlu. Yindlu ya kahle hambi yi nga kulangi endlani pulani ya yona. Se van'wana sweswi va nga twa ku ve ri ku na fashion ya butterfly u vhe a fika na yena na mina ni lava ku yi cinca leya mina ni yi ba butterfly yo lava va nga na ti-butterfly to saseka i ku na loyi a nga draw plan u byeriwile ku ni lava yi fuleriwa hi hi butterfly se na loko yi pulaniwa yi tsariwa ni vula ku plan liya loko yi endliwa a yi endliwa yi fambelana na lwangu ra kona leri nga ta beleriwa ra butterfly. Vonani ya n'wina mi mi ya yi belele nge xihahampfhuka se swi endlisi swi swa enge loko xi lava i yindlu mara enge xihahampfhuka loko xi lava kusuka hi mhaka ya ku pulani a yi nga fambelani na lwangu ra butterfly xi ya karhi wun'wana wu maki yindlu kahle a ku phaphara Loko a ha yi maka, a tibyele ku u ta yi belela hi mazinga. Mara loko a ku phaphala, a vona van'wana va beleri hi swileti leswiya swa semende leswiya, a ku, Ni lava leswa semende swileti. Lava vo belela ve nge tshiki ku ta va ta mi tlhandlekela swileti leswiya swa semende. Mara after 3 months, Yindlu ya n'wina mi ta vona yi huma rifa se ku huma ti-crack ta matimba laha ka ku mi vona na navhara ya mufundhisi loko yi ku yi hindza yi ku yi ta kerekeni mi ku letini liya ya movha ya mufundhisi mara mi ri vona mi ri ndzeni ka kamara ma tiva ku hayi foundation ya yindlu ya n'wina a yi endleriwangi ku yi ta kota ku rhwala swileti swa semende a yi a yi a yi byeriwangi loko ya ha sungula na machelelo ma yona a ma fambelani mara n'wi mi fika mi yi rhwexa swileti swo tika se yindlu ya n'wina mi ta vona se yi sungula ku pandekela na kwalaha ndzeni mi kuma ku se ku na hasahasa hi ku yindlu ya n'wina se yi le ku tikiweni loko yi akiwa a yi tiva ku yi ya tlhandlekiwa mazinga ivi mi fika mi jika mi vekela swileti swa semende why mi tsandzeki ku xiya kahle a ngo a hi ngo mhaka ya ku xiyaxiya kahle aleluya kereke ya hosi yi kona kereke exikarhi ka hina kwalaho a hi fambeni na minkarhi hi famba na yini loko mi nghena tixopeni yi kona mikumba yo finikela ya kahle yo fambelana Mi wisa liya yo loko mi hlantswa ku suka swilo swi tsutsuma swi ya tumbela le khoneni le wu nga omi nkumba. Va languse kwala ngopfungopfu n'wina a wu cinciwi nkumba luwa wo swilo swi tsutsuma swi ya tshama le khoneni. Mi wu twa ku ni la ku finingela mara la khoneni a wu omi la. Ku na majutsuzu ma nga tsutsuma ma ya tshama le khoneni, yi kona yo hava swilo leswiya, yo kufumela ku tlula wolowo. Swi lava ku xiyaxiya minkarhi. Xin'wana, a hi dyondzeni ku pfa hi ya madorobeni hi ya jikajika hi hexe, hi wisa ku yimelela ku va ta hi tela na swona emakaya. Va ta fika va mi durhisela la makaya la, xilo lexi a mi fanele mi xi kumi cheap loko a mi yo ya hi n'wexe edorobeni. A hi xiyaxiyeni yini? A hi xiyaxiyeni nkarhi. Nkarhi wa ta, nkarhi wa hundza. Loko chance ya ha ri kona yi tirhiseni. Lavo yimbelela a ku tirha leswiya swa ti-C_D leswiya a swa ha tirhi swilo leswiya hi ku vo tala va ha ri hava ti-radio ta swilo leswiya na le timovheni leti design-iwaka a va ha vekeli swilo leswiya se swi vula ku sweswi se ku tirha ti-U_S_B. Swin'wana vo connect-a kunene hi bluetooth i karhi swi sweswo. Se na kereke ya fanela ku famba na karhi yi nga saleli ndzhaku. E-e, hi fanele hi famba na karhi. Aleluya kereke ya Hosi. Hi fanele hi famba na yini? Swi hlupha ngopfu mutsho. Siku u ya ku ya tsala learners hikwalaho ka ku famba na minkarhi. Khomphyuta wa ya hlangana yoko eku tsaleni ka learners. Va mi nyika va ku start se ka sunguriwa. Wa ha xiyaxiya i xexi i TV kumbe i yini. Wa hamba no xiyaxiya na ku yi pfuleriwa kwihi a wo kota ku swi twisisa. Van'wana va le ku tsaleni ene ku pimiwe nkarhi phela. Loko nkarhi wu hela u kuma ku wa wu endlaka na nchumu a swa vava mani. A hi fambeni na minkarhi hi dyondza. Loko mi nghena ka social media, ka Facebook na le ka YouTube na le kwihi kwihi, mi nga tsakisiwi hi ku vona swifaniso swa vanhu lahaya. Langusani ku nchumu wo karhi wu oparetisiwa ku yini. U nga dyondza ku dirayivha hi YouTube u nge se ya na le driving school. U vona ku swilo swi endlisiwa ku yini. Siku u yaku swi ta fika swi ku olovela hi ku u va u ri na layini. Mi nga swi kota ku dyondza lahaya kwalaha ka YouTube mi nga dyondza nchumu lowu wu nga mi endlelaka business ra kahle ngopfu a kaya mara munhu wo hundza hundza kwalaya a hi fambeni na minkarhi aleluya a hi fambeni na minkarhi ngopfungopfu ma B_B_T ha hlupheka ma ma tiva ma B_B_T. Born before technology. I ma BBT. Swa tika. Aleluya kereke ya Hosi. Se hi fanele hi dyondza. Vanhu lava va nga tikeriwa ngopfu ku deposita aka ATM hi le handle i ti-mistress na tinese. Ma ta ku why va tikeriwile? A va twa ingaku va lava ku tekeriwa mali ya vona. Hikuva a va nge se tshama va hlangana na swona, a ni va dyondzile vanhu lava phela. Se lava vo ka va nga dyondzangi ku fana na vona, hi vo va nga hatla va tiva ku tirhisa michini liya. Vo va ka va nghena le ndzeni va ku hala mi ta durheliwa ku deposit-a hala ndzeni, famba mi ya deposit-a handle, a swi tiki ngopfu swi sweswo. A swi olovangi. A twa ingaku mali ya yena a handle yi ta vhe yi va yi fambile a nge he yi kumi. Vanhu vo tala lava salelaka ndzhaku aka swilo, ngopfu-ngopfu aka minkarhi leyi hi nga le ka yona, i vanhu vo dyondzeka. Why? Va ha lava ku endla ti-reference na swin'wana na swin'wana, swa ha lava ku sechisisiwa kahle. Lava vo ka va nga lavi ku va ha lava ku endla leswiya na leswiya, vo dyondzetela, a va kheti, vo dyondzetela va dyondzetela, mi kuma ku se va na vutivi byo tala. Ku tlula lava hi twa ingaku va na byona vutivi byo karhi ka swo karhi. Nkarhi wa tirhisiwa. Ku nga va ku ri nkosini, ku ri phatini, ku ri mucatwini, ku ri hlengeletanwini, lwanani hi matimba ku siku na siku loko mi za mi va mi ri xikarhi ka vanhu, mi nga humi mi nga dyondzangi nchumu. Kumani swin'wana aka lava nga ta va ka va vulavula laha. Tibyeleni ku lava ku dyondza everyday, mi ta va munhu wa kahle ngopfu. Yi kona kereke exikarhi ka hina? A hi fambeni na yini? Minkarhi leyi hi nga le ka yona, hambi mo va hava mali, lwanani hi matimba ku mi avoid-a mhaka ya tilifiti. Hi ku minkarhi leyi hi nga le ka yona, wa khandziya wa yimisa lifiti, u khandziya ku vheta ku va ku ri ku famba ka wena. Hi mhaka ya ku sweswi ku na human trafficking. Va ta mi teka va mi yisa ematikweni ma le handle, mi ya va mahlonga, mi tirha mi nga holi. Loko va vona ku se u karhele a wa ha koti nchumu, va ku dlaya, va ku cukumeta. Swa antswa u tikhandziyela public xikan'we. Hi ku masiku lawa hi nga le ka wona ma bihile, minkarhi a ya ha fani na khale. Minkarhi a ya ha endlini, a ya ha fani na khale. Tivani nkarhi. Ma tiva swi vava ngopfu ku hupa nkarhi ni tirha malembe lamo tala hi mali ya mina ya phexeni ni ta ni ta sungula ku lava ku maka yindlu. Ene nkarhi wolowo ni sungula foundation ya Dawudi story. Yi ta hela mukhalabye. Mukhegulu yi ta hela Dawudi story. Nkarhi wolowo a ni tiku mi lava ku yi tshama na mani hikuva vana va kurini va na mimiti va xavisitele tindhawu va tshametela kun'wana na switukulwani n'wina na mukhegulu kwalaha mi ta sala mi kayakaya na dyiyindlu ledyiya mi ri vambirhi ku tsandzeka ku xiya nkarhi a hi lweni hi matimba Hi ku mi ta aka, loko yo mo va na kateko yi hela, mi ta tshama ndlwini ya n'wina, mara ku ta va ku ri na rhumu ya swigevenga leswi mi tshamaka na swona mara mi nga swi tivi ku mi tshama na swona kwalaha kaya, hi ku tin'wana mi heta tin'hweti mi nge se tshama mi nghena tirhumu ta kona, kasi mi tshama na vanhu van'wana kwalaya. Swi lava ku xiya yini? Nkarhi. Vana va ka Isakara a va kota ku xiyaxiya minkarhi. Aleluya. Nkarhi wun'wana mi nga hlamba mi ku mi ya dorobeni, loko mi ri munhu wa ku kota ku xiyaxiya nkarhi, mi ta swi twa ku ta moya wa ku nga yi namuntlha khasela. Va ku leswi a mi ku ma famba mi ya dorobeni, mi ku e-e ni ta swi vona mundzuku. Kasi ma swi tiva ku a ku fanele ku va na nghozi yin'wana yi nga ta humelela laha ndleleni la. Mi koti ku xiyaxiya nkarhi lowu mi nga le ka ku e-e namuntlha ingaku swilo a swi kahle. Mi tshame mi swi xiya ku ku na siku mi pfukaku mi twa miri wu ri na matimba mara ku na siku mi pfukaku mi twa miri mi wu twa ku hayi namuntlha ingi a wu na matimba ku fana na tolo. Masiku lawa a ma fani na minkarhi ya kona a yi fani. A hi hlayeni vhese leyiwani. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Joshua 24 verse number 14 yi ri Bless the Lord. Tunakuchumayela. Oh. Tunakuchumayela. Va kona vanhu xikarhi ka hina. Mi yi kume Joshua 24 verse 14. Haleluya. Hosi a yi pfuni yi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Hi hlayeleni hi Xitsonga. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga. Siku ro fana na leri a ri nga se tshama ri va kona, leri hosi Xikwembu xi nga yingisa rito ra munhu, hosi Xikwembu xi va xi lwerile Vaisraele. Tlhelani mi yi hlaya futhi. Siku ro fana na leri a ri nge se tshama ri va kona, leri hosi Xikwembu xi nga yingisa rito ra munhu, hosi Xikwembu xi va xi lwerile Vaisraele. Aleluya! A ku ri siku ra nyimpi. Joshua a swi vona ku hayi no, siku leri ra namuntlha leri ra hi pfumelela. Aleluya, kereke ya Hosi. Loko va ka va lwa na valala va vona, Joshua a swi vona ku hayi la ingaku ri ta pela hi nga ti rihiselanga eka valala va hina. A khongela xikhongelo xa ku wena dyambu yima na wena n'weti yima, swi yingisa rito ra munhu swi yima. Loko ku ri ku hi pela, ku pela ka dyambu i ku rhendzeleka ka misava hi ku ya hi laha va geography, swi vula ku Joshua a yimisi ku rhendzeleka ka misava siku leriya. A ku yima u nga rhendzeleki namuntlha. Se valala vo hlamala va kuma ku a ri peli, nkarhi wu yimile a wu le ku fambeni, va tirihiselela ku kondza va heta. Mhaka leyi a yi nge se tshama yi humelela na siku na rin'we. Aleluya, kereke ya Hosi. A yi nge se tshama yi endla yini? A hi tiveni minkarhi. U ri yini muapostola Pawulo eka buku ya Vafilipiya chapter number 3 verse number 14? U ri, Kutani ndzi tsutsuma ndzi kongomile swa le mahlweni, leswaku ndzi ta kuma hakelo, ku nga ku vitaniwa ka Xikwembu ha Kreste Yesu, kumbe ku nga ku vitana ka Xikwembu ha Kreste Yesu. Loku ha kona xi hi vitanelaka evuton'wini bya le henhla. Twanani, muapostola Pawulo loko a tsalela Vafilipiya u twisisa mhaka ya karhi ku loko na ha khomeletiwa hi swicele swa misava, ni khomeletiwa hi ti-problem, ni khomeletiwa hi ku ni twa pain la ko tani, ni khomeletiwa hi leswiya na leswiya, hi maxaka na vanghana, ni ta salela ndzhaku, nkarhi a wu yimanga. A ku ni endla xilo xin'we ntsena, ni rivala swa le ndzhaku ni langusa swa le mahlweni. Aleluya! Swi lava ku rivala swa le ndzhaku munhu a langusa swa le kwihi? Swa le mahlweni. Ku winiwa le mahlweni. A ku le mahlweni ku na hakelo. Le mahlweni ku biwa tambhu le ni yaku kona le. Swin'wana swa hi khomelela. Ma va vona vanhu lava va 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 ri ku tsutsumeni lavaya? Ngopfungopfu mo ni vulavula hi lava vo tsutsuma marathon lavaya. Amen. Lava vo tsutsuma marathon loko va kha va tsutsuma la matlhelo ku na van'wani va khomi mati, van'wani va khomi tijuzi, van'wani va khomi swilo swo hambanahambana. Loko mo endliwa hi swilo leswiya mi nge wini n'wina. N'wi ndlela hinkwayo mi famba mi ri ku dyeni mi nge wini n'wina. Loko mi ku e bakfish van'wana va le ku tsutsumeni hala ma ha dya nhlampfi hala mi ku e mati hala mi nge wini n'wina hi ku la ndleleni matafula ma tele. Matafula ma endle yini? Nkulukumba un'wana a tsutsuma marathon a fika laha a nga tshika ku tsutsuma marathon a tshama nkarhi wo leha la byongweni marathon ma ha ri kona mara la ku tsutsumeni ka ha ri hava mara yena u twa inge wa ha swi kota ku tsutsuma. Ivi ma va kona marathon va ku tsutsumiwa mpfhuka wo karhi. A ya a ya nghena, a tsutsuma a ba number one a va hundzetela hinkwavo. U tsutsuma a ri na miehleketo ya ku i khale ni ku ni tsutsuma marathon. A mo ni ku eka n'wi kwala xikarhi ka mpfhuka milenge leyi se a ya ha swi koti leyi. Lavaya a nga va siyetela le ndzhaku va n'wi hundzetela endleleni. A nge se fika la ku jikiwaka kona ku ku ta tlheleriwa la ku winiwaka kona. A hetelela a swi vona ku ni nge he lunghi. A kuma ndhuti ndleleni a tshama hansi. A ku va ta vuya hi kwala ni ta va joyina loko va vuyile. Swo swo ya le se swi ni tsandzile. Mara a ku ri na kulukumba un'wana loyi a rhangela marathon. Loko va vuya a fika a n'wi khoma a n'wi pfuna ku hayi hi ta famba kunene mina na wena. Hi yena a rhangela u nga chavi. Se a kota ku tiya mara se a nga ha lweli swo wina loyi swa yena swi tsandzile. Mara at least u kumi munhu wo n'wi pfuna ku a hi tsutsumi swin'we sweswi u tsutsuma na mina. Va languseni kwalano mi ngo a mi ni khomi hi voko mi tsutsuma na mina ka xiyimo lexi ni nga na eka xona. Munhu u heli matimba. Ku na vanhu lava se vo lava vanhu lava nga ta va khoma hi voko a ku a hi tsutsumi swin'we n'wana mhani a hi tsutsumi swin'we ku a kota ku tiya mara a ka ha tsutsumeriwi ku wina. Ya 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 ya. A ka ha tsutsumeriwi ku endla yini? Moni ku eka n'wina ku na la vutomi munhu a hanyaka a fika ka position ya ku swo apply-a mintirho a swi twa ku ha ni humile ka swona a na ha ri ka swona. Ku na vanhu lava se vo ngo rindzela mudende la ku ku se se wo hlayela ku ha one two years ha ta va se ni ku ni hola. Ku na vanhu lava se goal ya vona i ku fikelela mudendeni swo ka apulayiwa va ku hala ku na ntirho wa temporary tanani mi ta kumanyana le ka ndhavezita ta ka thoriwa a nga ha ngheneleli swilo sweswo yena u yimele ku na hola mudende sweswi ku nga ri khale ma n'wi vona ku hi loyi a ri ku tsutsumeni ka marathon. Se a ku ni ta tshama kwala va ta vuya va ni kuma. Se ku na van'wana a va ha tsutsumeli ku wina ni e-e ntsena va fika kolomu va yaka kona. A hi xiyaxiyeni yini? Nkarhi. Loko matimba ma ha ri kona a hi yeni mahlweni hi tirhela Xikwembu. Loko swa ha pfumela a hi tirheleni Xikwembu na hi leswi hi nga na swona. Yi kona kereke exikarhi ka hina? Yi kona kereke exikarhi ka hina? Aleluya kereke ya Hosi. A hi beleni Hosi ya hina mavoko. Hi lava ku ya ku khongeleni Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Aleluya. A hi languseni va Efesa 4 verse 32. Yi ri yini va Efesa 4 verse 32? hlayeleni yona kumbe mo ni yi hlaya ematshan'wini ya swona twalanani vusiwana mi tsetselelana mi rivalelana tanihileswi Xikwembu na xona xi mi rivaleleke eka Kreste. Nkarhi lowu hi nge le ka wona Mninginis Full Gospel ematshan'wini ya hinkwaswo leswi hi nga hlangana na swona na leswi hi hlanganaka na na swona evuton'wini number one ka nkarhi lowu hi nge le ka wona i nkarhi wa lowu lavaka vanhu lava nga ta twelana vusiwana a ti ku vanhu va famba na mina na kwalaho lowu i nkarhi wo twelana yini vusiwana Loko un'wana a hlangane na ku tikeriwa hi nga hleki, a hi twelaneni vusiwana. Nchumu wun'wana hi faneleke hi wu endla, hi twelana yini? Vusiwana ematshan'wini ya hinkwaswo. Xin'wana, a hi fanele hi tsetselelana. A ku vulavuleni ka hina Hi fanele hi tsetselelana. Loko ni lava ku vula hungu ro vavisa munhu, ni fanele ni rhanga mi ni tivutisa ku loko a ro byeriwa mina, mina a ni ta titwisa ku yini. Loko ni swi vona ku a swi nga ta ni khoma kahle, ni nga swi vulavuli. Hi fanele hi endla yini? Hi twelana vusiwana, hi tlhela hi endla yini? Hi tsetselelana. Aleluya. Number 3, nchumu lowu hi faneleke hi wu endla ka nkarhi lowu hi nga le ka wona i ku rivalelana hi fanele hi rivalelana loko hi khongela xikhongelo xa hosi hi ri tata wa hina la nga matilweni vito ra wena a ku te ku fuma ka wena ku rhandza ka wena tanihiloko swi endleka kwihi hi rivaleni tanihiloko na hina lava va nga na yini se swi vula ku Ku va mina na n'wina hi rivaleriwa hi Xikwembu, hi rivaleriwa hikuva hi rivalela van'wana. Murhi wo rivaleriwa i ku rivalela. Ah, Loko ni rivalela, ni pfula tinyangwa to ni rivaleriwa. Hi rivaleli swidyoho swa hina, we Yehovha, tanihiloko na hina hi rivalela van'wana lava nga na milandzu aka hina. Se hi rivalela van'wana ku na hina hi ta kota ku rivaleriwa. Nkarhi lowu hi hanyaka eka wona wu lava vanhu lava nga ta hanya va rivalelanile. Aleluya! Mi nga hanyi mutini mi khomani hi timbilu laha ndyangwini wa ka n'wina. Mi nga hanyi laya mi vana va munhu mara a mi twanani. Mi vana va munhu mara a mi kumani, a mi khomani hi timbilu, mi hanya ku ri na ti-grudges kwalaya kaya. Se mhaka yeleyo yi va yi nga tshamisekangi. A loko wo za u tsandzeka ku rivalela va ka n'wina a kaya, ve le handle u ta swi kota ku va rivalela na? Mi nge swi koti. Swi sungula kwihi? Swi sungula kaya. Aleluya kereke ya Hosi. Malume wa mina va ri a ku ri phorisa ra tiko. A ri karhata swinene phorisa ra le tikweni ra khale. Se loko hi endla timovha letiya ta tinsimbhi letiya Loko va fanele va huma va ya tirhweni, a ku rhanga ku tekiwa ta hina timovha ti phateteriwa ku sungula. Ve nge se ya va ya phata ta lava ve le handle vana, a ku rhanga ku phatiwa ta hina. Why ti phatiwa? Ve ri u u tshama u xava self drata wena na? U ti kuma kwihi tidrata leti? Swi vula ku mi titsemi emimitini ya vanhu lava va nga na ti-safe drug. A wu se tshama u xava tinsimbi mara u aki movha wa tinsimbi. Se ha phatelela ku tidrata ta vanhu ti ta hlayiseka. Se swi endla ku loko se va ya tirhweni a va nga tsetseleli le handle hikuva suke va phati ta vatukulu va vona ekaya. A wu nga ta pona kwalano. A wu nga ta tsetseleriwa. Se why ni nyika xikombiso lexi? Ni nyika xikombiso lexi hi mhaka ya yini na? A hi lweni hi matimba ku a kaya hi sungula hi rivalelana a kaya. Loko hi rivalelanini a kaya hi ta kota no rivalela lomuya kun'wanyana le handle le. Aleluya kereke ya Hosi. Yi kona kereke ya Hosi kwala. Yi kona kereke ya Hosi. Mina ni tirhisa nambara yin'wana ya khale ngoni ku ni yi tirhisa ku sukusela 2005 ya 082 ya Vodacom. Ma swi ku swa khale ku ni yi tirhisa. Mara nambara leyi ni yo nyikiwa foni hi munhu. Se a va ni nyika Vheta u yi tirhisa ya wena. Vhumbani ku ku humelelile. Ni nyikiwe yona 2005 a no sungula ku yi tirhisa kahle ni yi twa ku ya mina mara yona ni nyikiwe vo 2004 kwele ku heleni ka lembe leyi 2005 hinkwayo a ni tiphinangi hi nambara liya hi ku a ka ha fona vanhu lava va tivanaka. N'wina mi le ku swi twisiseni n'wina mi le ku swi twisiseni n'wina. Swi vula ku nkarhi wa 2005 a ni tiphinangi hi wona lembe hinkwaro. Hi wihi nyana va fona hi wexe mani a hi mino i ximanimani wa ka hina se yi na mina foni va ku okay va fona he ku xota yini swi lava he a hi mino ni swi twa ku se na karhala ivi swi nghena na le ka 2006 mara vanhu lavaya va ya va ka va hungusana hi ku se va swi tiva ku loyi hi n'wi lavaka yena se hi ku se a ni fiki laha loko munhu a fona ni ngo wrong number i wrong number se ni swo se a ni na vukani ya ku loko u fona ni ri wrong number mara a va fona va ta va tiva ku va foyinela yena munhu luya hi mhaka ya ku ni nyikiwe sim card leyi a yi tirhisiwa hi munhu se a ni fanele ni rhwala rhwala na swinangwanangwani leswiya ni tshama ni ku ni foyineliwa ivi loko yi hela 2006 se na vanhu lava va va herile se ku ngheneteri va mina se lava ni tivaka vona se ku fikela sweswi xa ha ri busy xa ha ri active na sweswi xa ha tirha mara a ni tiphinangi enkarhini wa le ndzhaku le Why ni mi nyika xikombiso lexi? Ku na nkarhi wun'wana laha hi nga ta ka hi nga tiphini la vuton'wini, mara nkarhi wa ku tiphina na wona wu ta fika. Aleluya, kereke ya Hosi. Wu ta endla yini? Nkarhi wa ku tsaka wu ta endla yini? A hi yimeni hi fana na vana va ka Isakara lavo kota ku xiyaxiya minkarhi, va dyondza minkarhi, va endla swilo hi nkarhi. A va tiva na ku Israyele yi lava yini. Xo ni tsakisa loko a ya ku khongeleni, a va tiva na ku Xikwembu xi lava yini naswona a xi lavi yini hi nkarhi wo karhi. Va ka Isakara a va swi tiva. Loko va mi vona mi ri busy hi swin'wana vo swi vona ku ha leswi a nge le ku swi endleni a a hi nkarhi wa swona mo hi miyela hi lava ku swi ta helela kwihi. Mara vo tala lavo tlhariha A va ya va ya vutisa ta minkarhi aka vana va ka Isakara, hikuva a va swi tiva ku hi vona vanhu vo twisisa kahle. Loko ku ri na ndhawu leyi tiko ri fanelaka ri ta ri ta pfuneka, a ku vi kerekeni. A ku vi kwihi kereke? A hi faneni na vana va ka Isakara. Aleluya. Amen. Sweswi hi hanya ni le ka minkarhi liya ya ku van'wana a va chavi ku ncovela tihlampfi abakitini. Ti le bakitini, ti le bavhini mara ti fika ti ncoveriwa kwalaya. Ni vula ku u swi tiva kahle ku mi membara ya kwahalani a ku ta na le ka hina le a mi tshembisa na xitulu. Ene mi kuma la na xitulwani se mi nyika ni vhe ni va ni bekini ni biwini se le mi vhe mi va mi fambini se hi leto ncoveriwa kwihi a bakitini mara swi tiveni ku loko mi fika mi nyikiwa xitulu ku ya va na problem ya ku ku ta va na lavo ngo hina yi khale hi ri laha kerekeni a hi se nyikiwa xitulu ximanimani o fika a vha a nyikiwa xitulu ti ta mi vuyela ngopfu sa swa ku mi ti tshamela kerekeni ya n'wina Ene la swa antswa mi pfa ni mi pfalisa ntirho hi xikhongelo. Kun'wana lomu mi yaka kona mi ta heta lembe va nga mi pfalisanga na hi xikhongelo. Mi ta tshama mi ri munyuwana. Swi lava ku xiya yini? Nkarhi. Nkarhi. Mango munhu a ri kokwani seni mara a tshika kereke a ya kun'wana. Hi malembe mo hetelela xem. A swi antswi ku mina ni fana na Davhida, a ku, Ni komberile xilo xin'we mahlweni ka Xikwembu, ku nga ku tshama endlwini ya Hosi vutomi bya mina hinkwabyo. Vanhu lava mi tivaka kahle hi hina hi kumekaka na n'wina kwala kerekeni. Vanani kwala ekerekeni ya n'wina, mi tiphina kona, vutomi byi ya mahlweni. Mi nga kokakokiwi hi leswiya na leswiya. A ku ri na ministry wa Yesu na ministry wa Johana, mara vadyondzisiwa va Johana a va kota ku twisisa kahle. Ka Yesu a ku pfuka na vafi. Ka Yesu a ku ta malofo mambirhi kumbe tihlampfi timbirhi na swinkwa swa ntlhanu a swi antswisa ku dya vanhu vo ringana vo 5000 kumbe ku tlula hi le ka ministry wa Yesu ma vula ku a ku nandziha njhani a ku dyiwa na xinkwa xo antswisiwa mara le ka Johana a ku nga pfuki munhu a ku nga antswisiwi xinkwa mara vadyondzisiwa va Johana. a va n'wi sukelangi Johana. Loko a ri khotsweni a va n'wi vhakela ne le khotsweni va ya n'wi pfuxela va tlhela va n'wi rungulela leti ti humelelaka eka ministry wa Yesu mara va nga sukangi aka Johana. Hanyelo ra vadyondzisiwa va Johana laha a ku nga pfuki vafi, laha a ku nga endleki masingita, mara vadyondzisiwa va Johana va khomeleli Johana va za va naveriwa na hi vadyondzisiwa va Yesu. Ve ri yini vadyondzisiwa va Yesu aka Yesu? Ve ri hi dyondzisi ku khongela ku fana na leswi Johana a nga dyondzisa vadyondzisiwa va yena ku khongela, hi laha xikhongelo lexi a xi ngo Tata wa hina la nga matilweni xi nga sungula kona. Hi loko vadyondzisiwa va londza Yesu va ku, Hi dyondzisi ku khongela ku fana na leswi Johana a nga dyondzisa vadyondzisiwa va yena. Swi vula ku na ministry wa Johana a va wu navela. Vadyondzisiwa va Johana loko va vona vadyondzisiwa va Yesu va va twela vusiwana. Ve ri, Why mi dya mi nga hlambangi mavoko? Hina hi tiva ku hlambiwa mavoko. Swi vula ku le ka Johana a va dyondzisiwi hi ta hygiene, hala ka Yesu a va nga dyondzisiwangi hi ta hygiene hala. Ma ti twa ti-ministry leta ta hambana a ti fani. Se dyondza ku xiya nkarhi ene Xikwembu xi ta ku katekisa u ri laha u nga kona. Kun'wana u ta hupa mikateko ya wena, u nga hupi mikateko ya wena. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. A hi faneni na vana va ka Isakara lava hi ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina hi ku Xikwembu ni pfuni ni kota ku xiyaxiya minkarhi. Loko ho hanya hi ku langusa nkarhi mo ni ku eka n'wina a hi nga tisoli evuton'wini bya hina. Aleluya! Vanani manejara ya n'wina n'winyi evuton'wini. You must plan, organize, lead, control and make wise decision. Ni vula ka vutomi lebyi. Mi nge vi na problem mara hinkwaswo leswi swi lava munhu wo tiva karhi na ku xiyaxiya yini minkarhi. Loko ho hupa karhi ku ta va na problem aleluya kereke ya hosi hi wo nkarhi wa kahle lowu wa ku tirhela xikwembu lava hi ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina hi ku xikwembu hi pfuni hi kota ku dyondza minkarhi hi kota ku yi tiva minkarhi leyi aka minkarhi leyo hetelela hi kotisi jehovha wa mavandla Ni nga hupi nkarhi evuton'wini bya mina. Ni pfuni ni fana na vana va ka Isakara, lava a va nga kayakayi ni lava a va tiva nkarhi. Aleluya, kereke ya Hosi. A ni ta mi ta mi byela siku rin'wana kwala ni ku lava vo ngo misava ya hela mi nga va landzeleli a hi swona ni va dyondzisile papa kwala ni va dyondzisile kwala kerekeni Ni ku mi nga landzeleli lava va ngo rini misava ya hela. A ku na misava yi nga ta hela. Hi ku ku vuya ka Yesu a ku na loyi a tivaka siku na nkarhi. Se yi herile misava kumbe yi herile ho ka hi nga titwi kumbe yi herile sweswi kumbe ho ka hi nga titwi yi herile a hi swi tivi. Yi herile misava. Swi lava ku tiva nkarhi. Yi ri, Eminkarhini yo hetelela va ta ku, Yesu u hala, mi nga yi, hi ku u ta va nga ri kona. Van'wana va ta ku, U le ndzeni ka yindlu ya ka ximanimani, mi nga yi, hi ku ku vuya ka N'wana wa Munhu, un'wana na un'wana u ta swi vona. Ku kotisa rihati loko ri hatima ku suka vupeladyambu ku ya vuxeni kumbe vuxeni ku ya vupeladyambu, ku hava loyi a nga ta ka a nga swi voni. Na ku siku leriya kahle-kahle ingaku ri ta va ri ri siku rin'wana ro hambana, u to swi twa hi wexe ku la ku na ku hambana. Loko na ha ri xikolweni a ni tala ku hlaya tibuku exikarhi ka vusiku, a ku ri vo ma 12 ku ya ka 1 ku ninginika misava. Loko ku ninginika misava ni ri na mfundhisi van'wana a ni tshama na vona hi ri swichudeni. Loko ku ninginika misava ku va na huwa, loko hi langusa khona ya yindlu ya room hi vona ingaku ya petseka-petseka so. Loko hi tlakuka la a hi ri kona, loko hi lava ku ba magoza hi ya nyangweni hi tsandzeka no tlakusa milenge, twanani hi ku ninginika ka misava ntsena. Hi hi tsandzeka no tlakusa milenge hi hetelela hi tshama kwala a hi ri kona hi swi twa ku a ku fambeni ku ri karhi ku ninginika. Ku humelela yini mfundhisi Mashava? Se a hi twa ingaku swikuku swa navusiku. Hi sungula ku khongela mimoya ya swipuku, mimoya ya madimoni, fambani ha mi alela. Hi khongela ku ri khale hi swi swi yo humelela nkarhinyana swi hundza mara hi se hi khongela nkarhi wo leha. Loko hi heta se hi ku hayi mani swilo swa earthquake leswi nga endla la a ku na moya eh mara yi biwile moya ya madimoni siku leriya na swipuku mara ku nga ri swona a ku ri ku ninginika ka misava se twanana hi ku tsandzeka ku banyana magoza loko ku ninginika misava swi ya va njhani loko yesu a vuya la ingaku kwala mi nga ta mi tshami kona mi ta fambela kona ku ta ku ri ha ku mahaya mi ya veka lexiya kumbe mi endla leswi swi ta chavisa ngopfu swi ta chavisa ngopfu Ni vona ingaku na laha mimirini matimba ya hala misaveni ma ta susiwa, ku ta tirha maginete ya tilo kwalano. Amen. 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 Haleluya. A hi khongeleni hi ku Xikwembu hi pfune hi kota ku hlaya minkarhi. A hi khongeleni. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Lava kereke hinkwayo ya khongela hi ku Xikwembu hi pfune hi kota ku hlaya minkarhi, hi kota ku tiva minkarhi leyi hi nga le ka yona. Yehovha.